Azul fell-akent, azul fell-awen. Bonsoir tout le monde. Merci d'être là pour ce nouveau café littéraire de l'Impondérable. Donc on avait fait une petite pause au mois d'août et on revient, voilà. C'est le 171e café littéraire de l'Impondérable. Ça fait 5 ans qu'on fait ce café littéraire quand on peut, chaque dimanche. Donc le Covid nous avait arrêtés pendant un moment et on a repris. Et ass-agi-nni, d Ɛumer Uleɛmara i d inebgi n lḥerma n lqahwa-agi-nni. D amusnaw, d amusnaw au sens plein, akken qqaren s trumit, d amusnaw di la science, d amusnaw di tira, d amusnaw di yidles. Yusa-d ass-agi-nni s wungal, ungal d amaynut, Taseddarit. Ad s-iniɣ mreḥba yes-k, ansuf yes-k. Tanemmirt a Yusef. Sellem-d, sellem-d akka. Ihi, angal-agi-nni, akken i d-tenniḍ zgelli, tella deg-s ciṭuḥ n tegrawla, d tira, ungal daɣen, tira, akken d-tenniḍ, nezmer ad d-nini d tagrawla, xaṭer tezmer ad tessali tameṭṭut, argaz, ad yili akken yufa, akken yezmer ad yili, akken yessaram, akken yettargu, akka neɣ ala? D awal, d awal. Alors, d acu d-iḥekku wungal-agi-nni amaynut? Kečč telliḍ tawwurt, nekk ad ɛeddiɣ di tewwurt. Tanemmirt-nwen i wid akk d-yusan akk ad d-aslen. Awal amezwaru, qbel ad nekcem ar Taseddarit, La Bride. Awal amezwaru, ad rreɣ tajmilt akk i yimeḥbas i yellan di tmurt n Lezzayer ass-a. Nnig 300 imeḥbas i yellan di lḥebs, di yal lḥebs, di Berwagiya, di Qliɛa, di Tizi Uzzu, di Bgayet, di yal amkan. D imeḥbas, mačči d win i d amkan-nsen. Zemreɣ ad d-iniɣ, qerriḥ wawal, amur deg wid i ten-iṭṭfen i ilaqen ad ilin di leḥbas, axaṭer widak xedmen, ffɣen i ubrid n lqanun. Ass-a, imeḥbas yellan, ilaq ad ilin ad uɣalen ar warraw-nsen, ar watmaten-nsen, ar yexxamen-nsen, ur nɣin, ur ukiren, ur zzenzen tamurt, ur xdimen ayen berra n ubrid. Kra n win yettwaṭṭfen d wid yessaramen ayen yelhan, azekka yelhan, asirem yelhan i tmurt n Lezzayer. Ssarameɣ adabu yellan ass-a ad yeddekwal, ad yerr udem-is ar tafat, wakken ad ibeddel abrid, i wakken wid yellan di leḥbas ad ilin d ifadden i usnerni n tmurt n Lezzayer. Ungal Taseddarit, mi bdiɣ, tsellem-d. Mi bdiɣ tira, ad ilin sin iseggasen qbel lḥirak. Sin iseggasen akken i bdiɣ di 17, 2017, i bdiɣ. Mi lliɣ ttaruɣ, tusa-d tikwal d iherwel-nni yakk yekkren deg usirem n lḥirak, n tnekra yekkren, ruḥeɣ nelḥa di Lezzayer, di Tizi Uzzu, di Bgayet. Tusa-d deg uqerruy-iw ad s-beddleɣ tikli i wungal. Walaɣ amzun yella win i d-yeṭṭfen afus akka, eǧǧ-it kan, eǧǧ-as ad iddu wungal am wakken i tebɣiḍ. Ɣef waya ur unifeɣ ara, ur ffiɣeɣ ara, ur iyi-kellex ara lferḥ-nni n tnekra n 19, ur iyi-kellex ara. Ɣef wayagi, am akken qqaren, d anuɣni i nnuɣniɣ mi d-mmeslayeɣ ɣef nnig 300 imeḥbas i yellan di tmurt n Lezzayer. Kemmleɣ-as i wungal am akken yella, am akken sxemmeɣ di tazwara. Ungal Taseddarit, donc L'Abri, awal amezwaru, awal-agi, Taseddarit, yenna-yi-d yiwen, yenna-yi-d di BRTV, mi d-mmeslayeɣ fell-as, yenna-k ayɣer ur tsemmaḍ ara Ifri? Nniɣ-as ala, Ifri, deg Ifri yella wawal ffer. Deg Ifri ad teffreḍ, i wakken ad teffreḍ i yal tamsalt. Wamma Taseddarit, c'est l'abri. Ad teddariḍ, ad teddariḍ mi ara tleḥḥuḍ, ad teddariḍ adfel, ad teddariḍ ageffur, ad teddariḍ aḍu, ad teddariḍ tamuɣli n wiyaḍ, i wakken ad terr ad tkemmleḍ abrid-ik. tsemma taseddarit, ama d-nini s trumit, c'est une halte. C'est une halte stratégique i wakken yiwen ad ikemmel. Ɣef wayagi, d Waɛli, udem amezwaru i yellan deg wungal, Waɛli, teẓram akk anwi d Waɛli amezwaru, i s-nettargu, i nessaram, Waɛli, yella deg-s Bnay Waɛli, yella Lɛimec Ɛli, llan d imezwura. Fkiɣ-as isem, udem, le personnage amezwaru, Waɛli, yekcem, iruḥ ar tseddarit, i wakken kan ad iddari, i wakken ad ikemmel amennuɣ-ines. Mačči d tuffra i yeffer, mačči d tarewla i yerwel, tadarit kan, taseddarit, nekkni ɣur-neɣ taddart, neqqar tadarit, taseddarit, llan i sin. Asaru n wungal Taseddarit, d Waɛli akked imeddukal-is, d imeɣnasen, ttwaliɣ kra n wudmawen myussanen nnig 20, 30 n sna ayagi. D yiwen n wid i yessulin tuddsa, une organisation clandestine di temdint tameqqrant. Mi ddan ad gen anejmaɛ, ukin, zzin-asen-d imsulta, donc ibulisen. Deg wungal, kkseɣ awal-agi imsulta, rriɣ-ten d izirdiyen. Ḥemmleɣ izirdiyen, izirdi, uccen, meɛna izirdiyen. Ukin, zzin-asen-d, ṭṭfen, ffɣen, ḥercen, ǧǧan wid i iɛussen fell-asen. Syin yal yiwen anda i iruḥ, yal yiwen msefhamen, mi ara rewlen, yal yiwen anda ara iruḥ. Waɛli iruḥ yuɣal ar taddart-is. Ar taddart-is, s tmuɣli, am netta am imeddukal-is, wakken syin, di tallit-nni i ffɣen, mačči am ibawen ɣef lluḥ, ad rkun di tɣemmar, d imɣi, mkul yiwen ad yaweḍ ar taddart-is, i wakken din ad isker tagrawla. D wagi d asaru amenzu. Syin, am wasif ameqqran, llant tregwa i d-yettasen, targa, d asif ameẓyan neɣ d aserra, un torrent, i ijebbden. Asaru yebda di mi d-yewweḍ Waɛli, iruḥ-d ar umkan anda ara yenfer. Ad iniɣ, qbel ad nerr awren ar tessirt deg wungal-a, ma nettmeslay ɣef wungal, ilaq akka ad nekcem, ad nẓer d acu i yellan deg wungal. Syin akken ad nuɣal ar wawal. Ad wen-d-ɣreɣ kra n wawal. Merci. Wacu asebter? Abrid-nni. Kan d asebter. Tamezwarut, 9, 9. Abrid-nni. D win kan i d abrid si taddart. Ulac wis sin. Mi teffɣeḍ si tewwurt ufella, zdat yexxamen ineggura, ad tedduḍ kra n tsuraf, syin ad tanfeḍ ɣer zelmeḍ, ɣer ubrid umalu. D abrid udyiq i d-nejren seg uslaḍ n uẓru. Ad tedduḍ deg-s gar tmizar d tferkiwin timezwura, syin ad taɣeḍ abrid n wasif ufella. Winna, d abrid n luḍa, idda tilist, hraw, ur illi usawen ameqqran, ur illi ukessar isuddmen neɣ iɣzen waman. Di tlemmast n ubrid-nni, ad tafeḍ takessart tamezwarut. Di tlemmast-is, tbedd temrit n uẓru azegzaw, tamrit c'est un rocher. Tbedd temrit n uẓru azegzaw, annect n tewrirt, zun tergel-d abrid seg ubrid-nni. Din i d-temɣi temrit-nni. Akken ad tezriḍ, akken ad tɛeddiḍ akkin deg ubrid, d tamara fell-ak ad as-tezziḍ ɣef yeffus, anida yuder acemma kan ubrid-nni. Yal amsebrid ikkan syen d afellaḥ, d imsewwaq, yejban akkin i tizi, neɣ d ameksa, yessen akk tiferkiwin yellan i tal tama n ubrid-nni, adda, afella. Yessen imawlan-nsen, yessen amezruy n tferkiwin-nni, amek i beddlent afus, anti tidyanin i d-iqqimen deg waktay, le souvenir, n imezdaɣ n tmurt. Da d tamegra n wacḥal n wussan. Din akkin d tibḥirin yellan ɣer wasif. Nnig-sent d tiselli n ubandu yewwḍen igenni. Akkin d tissirt n waman, tama n wasif, asmi tzehher trennu. Abrid-nni yessen-it Waɛli si temẓi-s. D tamurt-is, deg-s i d-yekker, din i as-gezmen timiṭ. Yezmer ad yeddu deg-s deg iberdan-nni s tuqqna n wallen. Wagi d, yefka-d udem n ubrid yellan gar taddart akked umkan-nni, amkan-nni anda ara yeffer. Ur neqqar ara ayen yellan deg wungal i wakken ad teɣrem, ur ttkat ara fell-i ad t-zzenzeɣ, am akken qqaren, ad t-zzenzeɣ. Bɣiɣ kan ad d-fkeɣ kra n tmuɣliwin i wakken ad ṭṭfem tigejda n wungal. Waɛli di tseddarit, llan tlata, zemreɣ ad iniɣ tlata yeḥricen neɣ wudmawen. Tamezwarut d Waɛli di tseddarit, anda yella di tseddarit, yeffeɣ taddart, yeffeɣ i wakken ad yesdari iman-is, i wakken ur yettwaṭṭaf ara, i wakken ur yettwaṭṭaf ara di taddart. Teẓram, bdiɣ-d awal, mi rewlen imeɣnasen-nni, les militants, si tmanaɣt, si yal tamurt, Lezzayer neɣ anda nniḍen, ur d-udireɣ ara tamurt anda i tella tedyant-a. Waɛli yella berra n taddart. Berra n taddart, yefka tamuɣli ɣer taddart-is, tban-as-d akkin, tban-as-d akkin. Tamuɣli n umusnaw teffeɣ i yiɣil, teffeɣ i yiɣil n tmuɣli, teffeɣ i yiɣil n wakud, n lweqt. D aktay, d ayen f yecfa, d iẓuran, yuɣal ar iẓuran-is, am win d-yettwalin seg igenni, yettwali-d tamurt, mačči ayen yellan kan imir zdat-is, ayen yellan uqbel, d uqbel, n jedd, n jedd, n jedd, n jedd-is. Ɣef waya, i wid ara t-iɣren, ur ilaq ara yiwen ad yeqqim di tɣuri-nni, ilaq ad iheggi iman-is, akken ad yettbeddil am umezgun, le théâtre, ttbeddilen le décor. Ilaq yiwen ur tegganeḍ ara kan deg yiwen, tamuɣli ilaq ad teddu d wayen yettbeddilen, am akken tettwassen, qqaren les poupées russes, ta tekcem di tayeḍ, ta tella di tayeḍ, Waɛli di tseddarit, yettwali lǧil deffir wayeḍ, d amezruy, d amezruy imkebbel, ama ikbel, imkebbel, yetti, armi tikwal ur teẓriḍ ara anda i telliḍ, ur teẓriḍ ara anda i telliḍ. Qebleɣ uriɣ-t akka wakken ad neffeɣ deg usaru n tmucuha, akked wid yellan linéaire, timucuha n tmusni, axaṭer n tmurt-nneɣ, ttawin-t-id medden s wawal, mi ara yeqqim yiwen, ad tedduḍ tmacahut-nni d umdan-nni i yellan d udem seg yixef ar yixef. Ungal yefka-yaɣ-d, yella wayen i d-yernan d ameqqran deg ungal, tzemreḍ ad telliḍ tiwwura, ad tɛeddiḍ akka, ad telliḍ tawwurt, ad tt-id-terreḍ, ad tanfeḍ ar yeffus, ad d-telliḍ tawwurt nniḍen, ad tɛeddiḍ, yiwen am labyrinthe, ur ẓriɣ, d win i d ungal, ungal ilaq ad k-yawi anda ur teẓriḍ ara anda i telliḍ. Un bon roman, c'est celui qui surprend, t-id-iniɣ s trumit, ur ilaq ara ad tedduḍ kan aḍar deffir wayeḍ, di tazwara teẓriḍ amek ara teffeɣ tedyant, ad tt-tesserseḍ. Ilaq ad k-ihucc, ad k-issendeq wungal. Ɣef waya, d aḥric ameqqran, dagi d wis, ad iniɣ, d aḥric wis tlata ameqqran, i Waɛli d amusnaw, yettwali, yessukk tiṭ i tmurt, i umezruy, i wayen yellan, meɛna mačči kan i wakken, mačči un guide touristique, tsemma d tamusni, di yal tabtert d tamusni i d-irennu. S wayen i yelmed netta, mi yella di tallit-nni, akked wayen yessen di temẓi-s, d wayen i s-d-ḥkan, i ddren wiyaḍ di temẓi-nsen. Di Waɛli deg umkan-nni, waqila, ad d-rnuɣ wis sin. Ayen i d-nniɣ akka s wawal, ad wen-t-id-ɣreɣ, wakken ad neldi abrid i wungal, yal yiwen ad s-yeshil unekcum. Mi yefka Waɛli tamuɣli akkin ɣer taddart, Iẓra tawrirt i ulint tillas n tdamcact n yiḍ, ur illi din uxxam d-ibanen, ur llint tewwura yeldin neɣ imedlen, maca di yal afrag, di yal axxam, iẓra anida llan wid izedɣen din, yesla i wawalen n tmeddit gar yiɛeggalen di yal axxam. D awalen yersen, d awalen n wuraren imeẓyanen, d awalen n umennuɣ n yimeqqranen ɣef wayen ur ngi azal. D anbac gar-asen n wid yemyussanen, d tudert n twacult yettnaɣen akked ddunit. Mi yeẓra allen-is, mi yeẓẓa allen-is di tewrirt-nni, yeẓra yezmer ad isel i tal taɣect n tallit-nni n temẓi-s. Maca, zrin wussan d iseggasen, tbeddel tallit, ur ifki tameẓẓuɣt-is, ur iri ad isendef ul-is. Weɛli mi yella dinna, mačči d asmekti n wayen t-issefraḥen, yeẓra tbeddel, tbeddel, tbeddel tallit. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ daɣen, zgelli, tenniḍ-iyi-d deg wawal, ilaq ungal ad yefk azal i tmucuha-nni n zik. D acu tebɣiḍ, tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ d acu tebɣiḍ ad aɣ-d-tiniḍ akka gini? Ɛni zenz-iyi. Winna ǧǧiɣ-t d aneggaru, ǧǧiɣ-t d aḥric n wawal aneggaru. D aḥric aneggaru. Ɣas yella di tlemmast, ad d-mmeslayeɣ fell-as, ad nesseɣzef awal fell-as. Mi d-nenna Weɛli yeffeɣ si taddart, yusa-d si tmanaɣt, yeffeɣ si taddart akken ad yeffer, akken ur t-id-ttafen ara imsulta, izirdiyen, deg umkan-nni, gar warraw-is, tmeṭṭut-is d imawlan-is. Si tama nniḍen, yella wudem aberkan. Yella udem aberkan d imsulta, d izirdiyen i yettnadin ɣef Weɛli, i yettnadin ɣef yimeɣnasen akk nniḍen. Ɣezzif wawal, ɣezzif wawal, acku nnan-asen-d atan rewlen imeɣnasen di yal tamurt, llan wid yettwassnen, ssawlen-d ar temdint tameẓyant i yellan ɣer tama n taddart n Weɛli. Taddart n Weɛli, isem-is Agles, Agles, taglest, d aḥetḥut-nni i tetten di tmurt, d tamurt n laẓ, tamurt ur d-iṣaḥ ara wayla di tmurt ibeddlen udem. Di lawan deg ttnadin fell-asen imsulta, imeɣnasen am Weɛli, am imeddukal-is, yal yiwen anda yella. Mačči yiwet tseddarit i yellan, di yal amkan tella tseddarit, yal amkan tella tseddarit, di yal ameɣnas anda yella, yella dinna i wakken ad isnerni tanekra, i wakken ad isnerni tikli. Deg usaru, skecmeɣ dagi, ur znuzuyeɣ ara, mačči d tinzin, je ne divulgue pas, ma akken qqaren. Weɛli yesmektay-d, yenna-yas atan, meqqar nesɛa ussan-a, nesɛa lweqt, meqqar ad nkemmel i wayen akkenni i ilaq ad t-nexdem. Mi qbel ad ffɣen imeɣnasen-nni di tmanaɣt, di temdint tameqqrant, msefhamen gar-asen, msefhamen gar-asen ad arun adlis ara d-ifken tafat i umennuɣ-nni-nsen. Un manuel neɣ adlis doctrinaire, tsemma ara i tikli-nsen, tusa-yasen-d amzun akkenni teɣli-d taswiɛt-nni telha, yal yiwen iḍerref iman-is, anda i yesdar iman-is, iqqim-as, mi yeqqim deg yiwet n tmeddit, Weɛli yeqqim, iddem-d akarni-nni, iddem-d amaray, astilu, i wakken ad yaru, ad yaru, ad ikemmel ayen akken i ixeddem. Twalam, taseddarit mačči d tuffra, taseddarit d amussu, tsemma d amussu, d mouvement, i wakken ad d-ilal umussu yugaren amussu-nni swayes i rewlen izirdiyen. Di tama nniḍen, imsulta di yal amkan xerzen-tt, cudden-tt, di yal amkan fkan imsulta i wakken ad ṭṭfen imeɣnasen-agi. Di yal amkan, wid i yellan akkenni xeddmen lecɣal-nsen, ibulisen, ikumisar, ttakren, ttarran ar leḥbes win i sen-ihwan, ttlusun ikustimen, tetten lmecwi di yal amkan. Ass-a teɣli-d fell-asen amzun d nnger. Rewlen-d imeɣnasen, ilaq ad ssufɣen ibulisen-nsen i wakken ad ṭṭfen imeɣnasen. Bɣiɣ ad sin wawalen ɣef kumiṣar i yellan di temdint anda, ar tama n taddart n Waɛli. Bac la page? Acu kan ad d-afeɣ. Ad d-afeɣ. 143, 143. Akka ad d-nenɣec kan, ad d-neddem akka d wakka. Dagi, Saɛid ɣef izirdiyen i yettnadin Waɛli akked imeddukal-is. Page 143. D igerru wis 10, wis 10, yesnuffer segmi yekcem ɣer lbiru-s. Yerra-d tawwurt deffir-s, d tiyita n wurfan. Muḥdidu ur t-iwi umkan. Mi yeqqim ad ikker, ad izzi am yizem-nni yettwaṭṭfen di tsarest, di lpyaj. Ikkat s waccaren-is ad issenser. Syin ad issers iman-is s wurfan ɣef ukursi, deffir ṭṭabla tameqqrant. Di tlemmast n ṭṭabla-nni, ters tilifu taberkant. Akka akka, ad yefk tamuɣli-s ɣer-s, ad isnagar irennu, igguni-t ad d-tenṭeq, ulac. Dagi d Muḥdidu i d kumiṣar n temdint, walaɣ kra deg-sen ttaḍsan, ẓran anwa i d Muḥdidu, ad d-inin ayen bɣan, win yebɣan ad d-mmeslayen, ad ǧǧeɣ i wiyaḍ ad d-inin. Muḥdidu yeffeɣ si tewwurt, izzi-d i lbiruwat-nni yellan din, derrent si yal tama, zelmeḍ yeffus. Ur ikcim ɣur yiwen deg-sen akken ad iẓer wid illan din. Zun d asefqed, d tasebbiwt kan akken ad d-yawi lweqt. Taggara, izzi-d ɣer umkan-is, iqqim itteḥririt. Muḥdidu d adisan. Adisan, win yesɛan aɛebbuḍ, adis ameqqran, ventru. Ha? Yella wurar zik, mi nella d imeẓyanen di taddart, ad neqqim akka, yiwen ad iɛeddi s ibeddi, akka s wesɣar, akka amecṭuḥ, ad iwet akka aqerru ar yiwen, ad s-yini, anwa i d agellid? Winna ad s-yini d adisan. Anwa i d adisan? D agellid. Ur ara yettkemmil akkenni, tesma agellid d adisan. Par définition, agellid d... Muḥdidu d adisan. Annect ukufi seg wučči n yal lxir d tissit s tawant n yal lxir. Mi yella iteddu, adis-is yezwar zdat-s amzun mačči d yiwen umdan, d sin. D win i d udem n ccifa n tmurt. Zun d timsizzelt gar-asen, anwa ara iṛebbin adis yugaren wayeḍ. Ɣɣaren-as gar-asen Waɛliḍ neɣ Bukerciw, ilmend n wawal-nni yellan zik, Bu tɛebbuḍt. D lmizan amaynut, win icuffen, yufrar nnig wiyaḍ. Muḥdidu iḥemmel ad yels ayen yelhan. D akustim i d lferḍ-is yal ass akken ad d-ibin nnig yemdanen n tmurt. Ɣur-s netta, din i ters talast, d tahuski yufraren. Tahuski, c'est la prestance, l'élégance, d awal yellan ar watmaten-nneɣ Imucaɣ, les Touaregs. Tahuski, c'est la prestance. Ur nersi ara akustim ass-a, a Yusef, akken. Ɣur-s netta, din i ters talast, d tahuski yufraren, d akustim i d argaz, akked tmussni n wid iǧehden di yal tama. Fkiɣ-awen-d udem n kumiṣar Muḥdidu, wagi kan d ayen yesseḍsayen, Muḥdidu twalam amek yella, akken yella i tella tikli-s akked lexdayem-is di tazzla akken ad ṭṭfen Waɛli akked imeddukal-is. Ma ulac aɣilif, ad sen-nefk awal i imeddukal-nneɣ, neɣ yella d acu ara d-tiniḍ? Aḥric-nni aneggaru, ayen i t-id. Ur ssiɣzifeɣ ara awal, ma nezmer ad neqqim ad s-id-nawi alamma azekka ṣṣbeḥ. Ayen yellan d amaynut, ur neqqar ara ayen yeḍran, yal yiwen ad t-iɣer, ssarameɣ. Llan wid t-iɣran dagi, ẓriɣ llan wid i t-iɣran, wid yebɣan ad inin awal neɣ sin. Ad iniɣ kan yiwen wawal, yiwen i t-iɣran, yessawel-iyi-d, yenna-k ungal-ik, il m'a troublé, s trumit i t-id, il m'a troublé, yenna-as ayɣer? Yenna-k mazal ttiliɣ deg yiwen umkan, ibeddel, ilaq ad azzleɣ, ad ẓreɣ anda i lliɣ. Nniɣ-as d win i d ungal, d win i d ungal. Awal-agi, ungal akka yeṭṭfen kan di tmeẓẓuɣt, i yettwaliḍ abrid, mačči d ungal, d win i d ungal. Ssarameɣ yal yiwen ad t-isduqqes, ad ibeddel abrid, zelmeḍ yeffus akken ad yaweḍ. L'intrigue ur sen-d-qqareɣ ara, axaṭer yella wayen yeḍran. Awal, ayen yellan d tagejdit i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, yebda di nnig 12 iseggasen-agi, asmi i d-ssufɣeɣ ungal wis tlata-nneɣ, Omaha Beach, ass-a d wussan. Iḥekku-d ṭṭrad n Lezzayer, yiwen iruḥ ɣer Omaha Beach, le débarquement, amkan n débarquement, la Normandie, yettmatti ṭṭrad n ddunit, la Deuxième Guerre mondiale, akked ṭṭrad n Lezzayer deg waktayen n Murad, armi dduklen. Asmi d-iffeɣ, fkiɣ-t, ceggɛeɣ-t i yiwen umeddakel, d aḥbib, yessen, yettnadi ɣef tmaziɣt. Ceggɛeɣ-t. Akka, ur yewwiḍ ara wagur, yura-yi-d tabrat, yura-yi-d tabrat, rebɛa neɣ xemsa tebtirin, quatre, cinq pages, yeɣra-t akken ilaq. Awal aneggaru, yenna-k ferḥeɣ aṭas, neffeɣ si tmucuha. Neffeɣ-d si tmucuha. Nekk awal-nni ǧǧiɣ-t, awal-nni, tabrat-nni, xedmeɣ-as scanner s l'ordinateur, akka qqareɣ-tt, attan ar tura deg uselkim di l'ordinateur. Awal-nni yeqqim-iyi-d di tmeẓẓuɣt-iw, amek akka neffeɣ-d si tmucuha. Iteddu, iteddu awal-nni, mi uriɣ taseddarit, nniɣ-as ur ttɣimiɣ ara kan deg ungal i yeqqimen di tmurt, d Lezzayer neɣ tamurt nniḍen, ilaq-aɣ ad nekcem tamurt ur nelli tamurt, timura swayes i d-nekker nekni di tmucuha-nneɣ, l'imaginaire, le monde imaginaire, i s d-nekker, anwa ur nessin snat tlata tmucuha, anwa ur nessin tamacahut ideg ad iruḥ yiwen akken ad yekkes ddel ɣef yiman-is neɣ ɣef atmaten-is, ad izger seg igenni ɣer wayeḍ, si lebḥer ɣer wayeḍ. D ayenni, nniɣ-as amek ilaq-aɣ ass-a, tagrawla-agi n tsekla i yellan, ad taf asɣen, ad taf ad tcudd ar tmucuha-nni-nneɣ n zik. D ayenni i yi-ssawḍen, wteɣ ad qqneɣ ungal-a akk d tmucuha-nni-nneɣ n zik. Tella ssebba nniḍen i d-ifkan tabɣest, lkuraj, i wakken ad kecmeɣ deg-s, d adlis i d-iffɣen 4 iseggasen ayagi, Anthologie des contes kabyles, llan deg-s akk timucuha i d-ittwaṭṭfen deg wasmi i yebda lqern wis 20, Racid Bellili i d-issufɣen. Wagi d aḥric wis tlata. Llan sin idlisen, c'est le Centre National d'études historiques i d-issufɣen. Ttnuzun ar tura ar tama n le musée du Bardo, i din i yella lbiru ameqqran n le Centre d'études historiques. Ufiɣ-t di temlilit-nni, la foire du livre n Lezzayer, ɣriɣ akk timucuha yellan dagi. Dinna ufiɣ ayen ssarmeɣ ad t-afeɣ. Ufiɣ ayen ssarmeɣ ad t-afeɣ. D takti-nni n umeddakel, Arezqi, akked wayen yellan da, i ssemlaleɣ, ur d-qqareɣ ara amek, alarmi ungal yeffeɣ si tmurt, yeffeɣ si tseddarit, yeffeɣ Waɛli si tseddarit, d Waɛli neɣ d yiwen nniḍen, yal yiwen ara t-iɣren, ara yafen isem neɣ abrid, neɣ yekcem ar tmurt ur nelli d tamurt, anda heddren leḍyur, anda heddren, yella inisi, yella yifker, yella uzrem, yella igider, yella tamurt n war tamurt. Ma twalam tabtert tis rebɛa, la quatrième de couverture, mačči d win yeɣran ungal-a i tt-id-ixtaren, i tt-id-ifernen, i wakken ad tili, i wakken ad tesduqqes win ara t-iɣren. Ur d-uriɣ ara dagi, ur d-udireɣ ara Waɛli, ffɣeɣ si tmurt yellan ad bu sin iḍarren, i wakken ad nekcem tamurt ur nelli d tamurt. Ahan wayen yuran. Nemyussan nekk yid-k, ala ana tixsi. Riɣ kan ad ẓreɣ amek i tzedɣeḍ di tmurt ur ssineɣ. Tadyant-iw ɣezzifet a bu sin iḍarren. Usiɣ-d si tmurt akkin i yigenwan, anida llan at bu sin iḍarren am kečč. Amek i d-tewwḍeḍ ɣer da? Rekbeɣ-d aḍu, am wakken akk teddun wid iran ad beddlen tamurt akken ad tbeddel fell-asen. Ma fell-ak tuttra iwatan, ini-yi-d ayɣer i d-ffɣeɣ si tmurt-nni. Ih, ini-yi. Di tmurt-iw, ulac ayen izdin akked talwit am tixsi. Ur nessin ccwal, ur nettnaɣ, ur nessaweḍ i yiwen. Tudert-nneɣ tebna ɣef talwit. Maca ayen yakk i aɣ-d-izzin, am iɣersiwen, am umur ameqqran n yimdanen, nitni kerrzen, meggren ccwal akked tɣennant. Yal ass d aberrez, d axbac, d tuqqsa, d aɣẓaẓ, d ukerrec. Win iwumi trewleḍ, ad d-iger wayeḍ, ad irnu tiyita. Amek ihi? Yif-it ad k-tt-id-awiɣ akken tella. Nniɣ-ak yakan, ad yiɣzif wawal. Tqebleḍ? On peut l'applaudir. Tanemmirt. Ihi, atan umeslay ɣur-sen, après kečč. Mi tebɣam ad nuɣal. Bien sûr, bien sûr. Mais tura, ma d nutni, ahat sɛan d acu ara d-inin. D acu ara steqsin, sɛan ṛṛay-nsen. Amezwaru i yuɛren, sin akken ad tettreḥ. Amezwaru, anwa i yesɛan lkuṛaj? Tanemmirt-ik a Ɛumar ɣef leqdic akk i txedmeḍ, i tettaruḍ. Ɣriɣ meḥsub akk ayen turiḍ akk yagi iɛeddan, zemreɣ ad d-iniɣ ɣriɣ-ten yakk. Mačči merra, mais la plupart akk ɣriɣ-ten. D leqdic zeddigen, d taqbaylit zeddigen. Tanemmirt-ik. Syin, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, d acu lxilaf yellan gar weslaḍ d weẓru? Aslaḍ d weẓru. Aslaḍ, walaɣ dagi, tenniḍ-d, yeffeɣ-d deg weslaḍ am uẓru, quelque chose comme ça. Aslaḍ d aẓru, c'est la falaise, d aftis, d aẓru. D aẓru i yewten, d agadir n uẓru. Aẓru, d aẓru, d awal général, aẓru. Aẓru yezmer ad yili d ameẓyan, d ameqqran, d amellal, d aberkan. Aslaḍ, c'est anda yettwakkes wakal, iban-d uslaḍ n uẓru, am les falaises, d aman i itekksen akal, sin akin ad icerreg d aslaḍ. Akka. Yella wawal, ad d-ssekseɣ deg wawal-ik, qqaren zik, rewleɣ-d i bu yeslaḍen, ɣliɣ-d ɣef wid. Wagi, tebda-d Muḥ Didu, Muḥ Didu, donc, iban ad d-tettawim ɣer Muḥ Didu. Di 80, deg iban, netta i d, netta i yesselḥuy taluft, tilufa n ssrabes imir-nni di Tizi Uzzu, yakk i merra, donc iban anda, nekk ur ɣriɣ ara wedlis-agi, mais iban anda i iteddu, quoi. Tidet, yiwen i yellan. Muḥ Didu, donc, aki Muḥ Didu, leɛmer t-mlaleɣ, ur ferḥeɣ imi ur t-ssineɣ, ur t-mlaleɣ. Ur ssarameɣ ara ad t-mlileɣ deg wanda yella. D yiwen chef la sécurité militaire i yellan di 80 di Tizi Uzzu. D netta i yessedduyen lecɣal, i yettaken wid ara ṭṭfen, anwa ad ṭṭfen, anwa cudden, anwa sɛeddin la torture. Tazwara, m-d-iniɣ kan tidet, aql-aɣ dagi gar-aneɣ. Mi t-uriɣ, uriɣ-t, mi fkiɣ adlis i Remḍan Ɛeccab, nniɣ-as amek twalaḍ, ur d-yessal ara ma d akci akka, ma tafamilt-is, yenna-k aru ɣef yiman-ik, nniɣ-as xaṭer nekk uriɣ-t, adlis, yella yisem-ik dagi, les éditions Ɛeccab. Donc, ilaq ad k-id-ciwreɣ, yenna-k ǧǧi-t ɣef yiman-ik, dɣa neǧǧa-t. Ass-a, ma yedder, ad ikemmel ussan-is, ma yemmut ad fell-as yeɛfu Rebbi. Yexdem ayen yexdem, voilà, mkul yiwen d abrid-is. Ǧǧiɣ-t akka s, yusa, wellah ma ẓriɣ amek i d-tusa tebrat, aruɣ Muḥ Didu, ad t-ǧǧeɣ. Azul fell-ak a Dda Ɛmer. Ad nexdem. Awmer kan, Awmer. Ad nexdem, ad nesker cwiṭ. Nekk bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ asteqsi amezwaru. Bɣiɣ ad ẓreɣ uqbel ad d-iffeɣ, ur t-ɣriɣ ara, ur zmireɣ ad hedreɣ ɣef wayen yellan deg-s. Zemreɣ kan ad k-id-steqsiɣ ɣef wayen walant wallen-iw akka d asmi t-id-ṭṭfeɣ. Asteqsi amezwaru, bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella win yesseɣtin, s'il y a des correcteurs, un correcteur ou deux correcteurs ou lecteurs, i wakken ad isken ayen igan, ayen yeqqnen ar ilugan n tjerrumt d tira. Acuɣer asteqsi-agi-nni? Walaɣ ɣas yura s leɣar latin, ma yili d asekkil ameqqran. Or kta di teqbaylit neɣ tamaziɣt neɣ akken ɣ-yehwa nsemmi-yas, d ɣar latin. Ad yeqqim akken cwiṭ krabaṭ iqeyyben d ameqqran. D wagi i codifiyen deg usɣar. Alors, ɣayagi-nni, il y a une bonne nouvelle pour nous. Facebook, il a choisi 200 langues. Parmi ces langues-là, il y a la langue kabyle pour faire la translation, la traduction n 200 n tmeslayin. Anda tedda teqbaylit, d ayen aɣ-yesferḥen. Maca, ɣef wacu ara yexdem Facebook-nni? Ɣef ilugan n ubrid alemmas, ayen yuɣen deg wannar. Et par exemple, tagi neɣ ɣar latin, grec, ne sera pas reconnu daxel n teqbaylit. Ça veut dire, ma naru, ma yella yiwen yebɣa ad iwali d acu d-yuran s teqbaylit, ur yezmir ara ad s-t-id-itraduit ar trumit neɣ ar teglizit, axaṭer ur iɛerqel ara awal-nni. Tis snat diɣen, ma nexdem, ma nettaru akken ɣ-yehwa. Yella yiwen uqcic ixdem ɣef ccɣel-agi, si heddreɣ, ttwaliɣ-t ussan-agi-nni, atan dagi di Fransa, c'est un grand ingénieur qui s'occupe justement de la reconnaissance vocale et de la traduction par un, ma s-thedreḍ i logiciel, il me l'a montré sur son ordinateur, ma s-thedreḍ ad k-d-yaru. Ma ur d-yettarra ara akken k-yehwa, ad k-d-yaru ɛla-ḥsab ilugan. Du coup, ass-agi-nni ma nkemmel, nniɣ-as d acu tenniḍ deg wayagi, nniɣ-ak lukan s Iqbayel, newqeɛ anwa dinuẓur ad netbeɛ. Umi yeqqar d dinuẓur, d wigi yettarun yal yiwen abrid s-yehwan ad t-yawi. Alors, yenna-yak, aɣbel nesɛa, yenna-yak azekka Facebook ad iwali belli taqbaylit mačči yiwet, parce que yessekcam di ɣiyaḍ i ɣaci d'une part, et d'autre part, les gens n'auront pas accès du fait qu'on s'entête à faire ses propres règles de grammaire, et cetera. Et wagi d aɣbel ameqqran, Ɛebdennur Ɛebdeslam uqbel ad t-awin ar lḥebs, on a échangé, c'est l'un des plus grands dinosaures, yenna-yak nekk akkagi d taqbaylit-iw. Ma yettaru, yettusmaḥ aya-tt i yezmer ad iɣer iman-is akked wid yeqqaren zik-nni di les années 70. Voilà, c'est juste pour ça que... Tamezwarut, ur ilaq ara yiwen ad iskuccer, ad iqqim kan, ad iqqim, ilaq yiwen ad yerr tamuɣli-s, ad ili tiwwura. Akka, ad tezzi, ad tezzi, syin akkin di yal tamsalt ad nemlil ar yiwen umkan. Tira, ur ilaq ara yiwen ad tt-ittwali s rétroviseur ar deffir, mačči xaṭer nettaru akka di zzman, neɣ yettaru-tt Mɛemmri akka di zzman, ad teqqim din ass-a. Nekk, s timmad-iw, ayen i d-innulfan, ayen ibeddlen, ssadameɣ-t-id, syin akkin, ma yella ayen mazal akka yuqet, zemreɣ ad iniɣ timsal timeẓyanin i d-yeqqimen di tira n tmaziɣt. Ur ilaq ara ad nessemɣer ayen meẓẓiyen, xaṭer amur ameqqran n wid yettarun kecmen-d ar usalu ameqqran, ur yeqqim ara, drus i yeqqimen kan, uḥasen ad k-iniɣ, nekk ttaruɣ akka, nekk s timmad-iw, anda ayen akk i d-innulfan, i d-innernan di tira, d ayen yelhan i d-iwwi. Am akked, ta, ssafessen tira, nekk ayen d-yusan, i wakken ad yessifes tamaziɣt, ad yekkes ccek, d ayen yelhan. Teqqim-d tamsalt-agi n Ɣama, Ɣama, isem-is Ɣama. Ur ẓriɣ ara anwa i yellan, d Remḍan Ɛecab, d amusnaw ameqqran i iseggmen, nesɛedda mačči ussan d wussan di tilifun, neɣ akka, bakk akken nseggem awal ar wawal, ur t-id-nessufeɣ ara, armi d-cerweɣ, ur s-fkiɣ ara le manuscrit, armi s-nniɣ a Remḍan, tura ur ttwaliɣ ara, dayen dreɣleɣ, wali tura d keččini. Ilaq ad nqader win amusnaw, d amusnaw, ur ilaq ara ad s-ḍeggreɣ lweqt-is, ad yettaf tuccḍa neɣ lfalṭat n tira, yezmer ad kkseɣ nekkini. Asmi yal acḥal tura d wis rebɛa i d-nessufeɣ akkenni, yal tikkelt, mi ara cfiɣ, s-iniɣ nekk dayen ur tent-ttwaliɣ ara. Tura wali keččini, sin akin ad nettemsawal, ad neṭṭef tikwal ṣṣbeḥ zik di 8 alamma d 12 di tilifu, awal deffir wayeḍ alamma asmi nefra, neqfel, yefra akkenni tikwal ad ddmeḍ, ad tafeḍ yiwet teffer, yiwet n tfalṭa teffer ddaw yifer, ama tbexsisin yelhan akken ad teffer aya. Netta da, mačči da, yenna-yi-d yiwwas yiwen ixeddem yid-i mi lliɣ di laboratoire, yesɛedda la thèse-ines, waḥed 30, 35 sna. Yenna-k c'est bizarre. À chaque fois que je reprends, je retrouve des fautes. Yenna-k as-tiniḍ am win, amzun ttnulfant-d lfalṭat, am ufellaḥ-nni di tferka. Simmal itekkes iẓra, simmal ttifriren-d iẓra i yellan ddaw iẓra-nni. Dinna, tagi d tamsalt. Uma zemreɣ ad k-d-iniɣ, bab kan akken ad nezem awal, ulac ass-a yiwet agadir i yeṭṭfen akkin nekkni tamaziɣt, neɣ akka, nnger i wiyaḍ, ala, yal yiwen ili-d, yefka-d tamuɣli-s akken ad teddukel. Zemreɣ ad d-iniɣ nnig 90, 95%, atan dagi professeur Belmuxtar dagi, ad d-yernu awal, Farid. Simmal tleḥḥu ayen i texdem tmaziɣt di 20, 30 iseggasen aya, ma d 20 iseggasen ayagi, d ayen i xedment tmeslayin nniḍen di sin tlata leqrun. Imi tamusni tella, ttmeẓran medden, ttemsawalen, ttemyussanen, wid ur neɛdil ara di tsertit, ɛedlen d imeddukal di tsekla. Ass-a llan kra, mačči yiwen uparti, mačči yiwen, meɛna deg wayen yeɛnan tamsalt n tmaziɣt, dduklen. Ass-a, am nekni, am tmura nniḍen, ulac ugur ameqqran i d-ibedden zdat tmaziɣt. Farid Gouray, peut-être un mot. Oui, c'est pas, azul fell-awen. Tanemmirt-ik, a gma Ɛmer. Juste, Meqqran, ma akken i s-d-tenniḍ, nekk ad d-rnuɣ kan ayen i s-tefkiḍ i Facebook, rnu-yas, ma yella ur yeẓri ara d acu i s-tefkiḍ, mazal ixuṣ, rnu-yas, laya, tefra. Facebook neɣ wid nniḍen, d ayen i s-tefkiḍ kečč ara k-d-yerr azekka-nni, c'est une machine, tout simplement. Ma d ayen nniḍen, ferḥeɣ s leqdic ameqqran i ixeddem Ɛumar, ma d ayen yerzan tira, ma akka i d-yenna, akid 95% wid yettarun, ulac aɣbel ass-a, ulac aɣbel, teddukel, tura kan i d-nebda, ilaq ad nẓer nebda tira deg iseggasen 80 ɣer da, voilà, deg iseggasen 80 ar da, di tsekla d ulac. Ma ad tqarneḍ tutlayin timeqqranin n ddunit, nekkni mazal-aɣ nettwafeq. Meɛna, nelḥa-d, nlul-d kan, nuɣal d cclaɣem. Ma yella nessawal ɣef tira, ɣef tira d ungalen, voilà, mačči xaṭer da i yella Ɛumar, ma tefkiḍ adlis n Ɛumar, lukan ad t-nerr s tegnizit i wid nniḍen ad t-ɣren neɣ s tutlayin yettwassnen, ad yili gar yidlisen yufraren deg ddunit, gar wiyaḍ, d aya. Mačči d lḥaǧa akk i terran ad nkukru neɣ nizwir. Nesɛa sin yeḥricen nekkni deg yidles-nneɣ, nesɛa tira, nesɛa aẓawan, lmusiqa. La musique daɣen nekkni ur nesɛi ara akk acu yeɛni ad nessetḥi. Am nekkni am wiyaḍ, nif wiyaḍ, mačči kan am nekkni, llan wid i nif, llan wid i ɣ-yifen. D aya, aya deg ufus-nneɣ i yella, nexdem-it. Ma d ayen ur nelli ara deg ufus-nneɣ, winna tura d ccɣel nniḍen. Tanemmirt-nwen. Mazal lxir ar zdat. Imi nesḥama awal, ad nuɣal ar wayen yuran. 164. 164. Ukessar-agi ɣer zelmeḍ. Mi yekcem layas tameddit, ẓriɣ iḍ-iw deg usgen n tmara di tseddarit, snesreɣ acuddu n isebbaḍen-iw, nnig wul, ssufɣeɣ-d iḍarren-nni ikemnen di tikli ur nnumeɣ. D tamuɣli-nni gar yiḍ d wass, tezdi akked tariḥt n tcelfaqt ikkren, tariḥt n uksum azegzaw urǧin idammen. Mačči ɣur-i kan i d-tekkes tariḥt-nni. Ukiɣ, rseɣ, yekkes uqraḥ-nni. Qqneɣ allen-iw, ukiɣ i tefses n tfekka-w i teffeɣ taẓeyt. D zzhir n waḍu asemmaḍ akked tmeččimin n tagut yettafgen, tid yettanfen akka d wakka zdat-neɣ i yi-d-issakin. Ɣas ur gineɣ, deg yinig-nni ur ssineɣ. Sliɣ i ṣṣut werǧin ssineɣ, ikcem-d imeẓẓuɣen-iw. Frrr, frrr, frrr. Ur yelli d yiwen n ṣṣut kan iwumi selleɣ. Akka akka, ad iwet ṣṣut nniḍen. Ad iddu am ṣṣut n win d-iffɣen seg yifri, imlal-d azwu amezwaru i yejjem acḥal, icuf yis turin-is armi wwḍent annect n teylut tameqqrant. Hef, hef, hef. Ur as-tefki tegnit ad yetter ansi d-yuli ṣṣut-nni. Yekcem annar d tasfuft n yinig wukud iteddu wawal-is, yerkeb aḍu, iteddu nnig tegnawt n tmurt ur ngi talast. Jbed deg wafriwen, jbed ay igider ameqqran, ad naweḍ tamurt yellan akkin i yilel d yilel, wwet ay igider, sufeɣ tazmert-ik. Yella ijebbed deg wafriwen akken izmer, igider-nni yufa tagnit i wawal, ula d netta iserreḥ yiles-is. Ay ameddakel n tmara, isdukkel-aɣ wayen i aɣ-isduklen. Niqal nekk lliɣ tedduɣ nnig-k deg igenwan, kečč ddaw-aw ɣef tmurt, tura tebren tetti, d kečč yellan nnig-i, nekk ddaw-ak, bubbeɣ-k. Dagi, amdan ibubb-it igider deg igenwan. Akka i tettezzu ddunit ay ameddakel, tettneqlab am teḥbult n uɣrum. Tikkelt d idis-a, tikkelt d idis-in. Wwet deg wafriwen, nniɣ-ak. Ah! Dɣa yesmekta-yi-d awal-ik, wawal-ik. Igzem-iyi laẓ, efk-iyi-d yiwet n teḥbult. Tura i teččiḍ yiwet, neɣ teɣli-yak seg yimi-k, yewwi-tt waḍu. Awal afella i yerna, ur itekkes laẓ. Awi-d taḥbult, nniɣ-ak. D adis kan yid-k ay igider. Anida yella wayen nniḍen a win izedɣen igenwan? Ṭṭef akkin taḥbult-ik. Dagi d amdan ikecmen tamurt n war tamurt, irekben igider. Ma i wid yessnen timucuha, tella tmacahut-nneɣ taqdimt. Ur d-rennuɣ ara awal akken wid ad tt-iɣren dagi ad awḍen ar talast n talast, dramatique, di tmacahut, win yeddan irekben igider, yufa-d d igider i t-ibubben, meɛna d igider i d axṣim-is. Ilaq ad yečč wakken ad yafeg, wakken ad yečč deg igenni, ansa d-yekk wučči. Ad jjeɣ awal i wid yessnen tamacahut, ad tafem. Dak yewwi igider, yewwi argaz-nni ad yawi tteffaḥ lmedkur, zgren i sebɛa lebḥur. Yal mi ara yezger lebḥer, ilaq ad s-yefk tteffaḥ ad tt-yečč. S-yefk ad yečč plutôt. Mulac ad yeɣli, mulac ad, donc, akkagi, dagi, d tagi d tamacahut. Kfant tteffaḥin, kfant tḥewlin. Kfant tḥewlin. Voilà. Ad ten-neǧǧ i wid ad t-iɣren, ad tafem. Exactement. Ad tafem ayen yellan. Dagi ad nuɣal ar tmurt n yimdanen, ad nuɣal ar tmurt n At bu sin iḍarren. 216. 200, voilà. 216. Amek i zemreɣ ad as-sfehmeɣ? Izerman gnen acḥal aya deg ixejḍan-nsen, ar tezri tegrest, ar d-taweḍ tefsut. Tura d tallit n izirdiyen i teddun si taddart ɣer tayeḍ, si temdint ɣer tayeḍ, s ikerrusen-nsen d wuzzal-nsen, akked tlufa-nsen, d wid i d izerman imaynuten, tbeddel tmurt udem. Nniɣ-awen-d, bdiɣ-d awal ɣef izerman. Izerman izirdiyen. Dagi nniɣ. Ixreb-iyi yinig ar wussan n temẓi. Ur ukiɣ d yiman-iw Mi sliɣ i tewwurt n ufrag tesseqseq, tebḍa ɣef sin, terna tegrurej d iceqfan n usɣar di tlemmast n ufrag. Sin yergazen s ibeckiḍen-nsen gar ifassen. Kkan-d tawwurt, d tazzla ɣer wanda lliɣ. Amezwaru deg-sen isuɣ: "Ffeɣ-d syin, ffeɣ-d syin! Anwa i yellan deg uxxam-nni? Anida yella Waɛli?" Llan ttẓeggin ɣef tikkelt sin izirdiyen-nni, nekk ur fhimeɣ. Ur ẓriɣ tiwuɣa-nni, ma i nekk neɣ i uqcic-nni ameẓyan iteddun ḥafi s tqendurt-is tujriṭ deg ufrag-nneɣ. Iffeɣ-d ṣṣut ur ssineɣ, ur ẓriɣ nniɣ-t neɣ sliɣ-t ɣur wayeḍ am nekk. Yella Baba Ḥmu, yemma Yamina, tella setti, tella Nna Taseɛdit, yella Yuyu. Win akken d-izwaren izirdiyen-nni isuɣ snat tikkal: "Ffɣet-d, ffɣet-d syin!" Maca ulac win d-irran awal. Ulac win d-iffɣen seg uxxam ilem i teǧǧa tudert. Wid t-izedɣen ssusmen acḥal iseggasen aya. Ijbed-iyi-d winna seg yiɣil-iw d ahuccu ɣer tama ufella, ifka tiṭ si tewwurt ɣer uxxam, yuɣal iḥewṣ-d iman-is d tidist. Ijbed tissi n rrṣaṣ n lmatriyuz-is, syin ikkes-d lbumba taberkant seg wagus-is, annect tremmant tameqqrant. Ijbed taxelxalt n wuzzal s uḍad-is yiwet tikkelt. Iḍegger-itt akkin ɣer wagens n uxxam, izzi-d ɣer deffir, d tazzla ɣer tlemmast n ufrag. Deffir ṣṣut n wassam, rrɛud ameqqran yesɛeẓgen imeẓẓuɣen, imir kan tekker tmes deg uxxam. Aḥeǧǧaǧu yeffeɣ nnig tassara, yewweḍ igenni. Axxam n jeddi idwel d axrib n ixerban. Mi ters tmes, ggran-d yeɣraben, leḥyuḍ, akked tcerrafin n uẓru d wakal bedden akken, ulin-ten iselwan iberkanen n wabbu, ssusmen zun d inagan iwumi yettwakkes wawal, dewlen-d d igugamen. D yir taggara. Times-nni yekkren deg uxxam n baba d jeddi tessaki-d ayen akk yeffren deg wallaɣ-iw si temẓi. C'est une belle littérature quand même, hein. Bravo, hein, bravo et félicitations. Awal iɛedda-d deg-s, yenna-t-id Ḥmed, d tira izeddigen, lqayet, hein, d talqayant, zeddiget, u tesɛa azal, tesɛa azal, hein. D ayen igerrzen. Taqbaylit mserreḥt. Akka. Bah oui, bien sûr. Imi tenniḍ yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ama nettat ur tḥebbseḍ ara, aɣ-d-ḥkuḍ, aɣ-d-ḥkuḍ, yeɛni, tewwiḍ-aɣ, tewwiḍ-aɣ, tewwiḍ-aɣ abeḥri-nni, nedda yid-s. Ad k-iḥrez Rebbi, yeɛni, ẓriɣ belli mačči d ayen yessehlen, d lxedma lqayen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nuɣal, ad nuɣal ar Muḥ Diduni. Tebɣam? Ṣaḥit. Ad nuɣal ar Muḥ Diduni. Ad neffeɣ, ad nuɣal seg igenwan, ad nuɣal ar tmurt. 228. 228. Innecraḥ wudem n Muḥ. Yufa llan wussan deg teddunt temsal am teryacin n tmacint, d anbac kan, ad tendeh. Iqqim-asen-d ad gganin ad awḍen inebgawen ara d-yasen si tmaneɣt. Ur iẓri acḥal ara d-yasen, dɣa. Dagi Muḥ Diddu yettraǧu inebgawen. A wen-d-iniɣ d acu yettraǧu, d acu ara d-awin inebgawen, ad s-rren tazalɣi, la médaille. La médaille, acuɣer ara s-rren tazalɣi? Muḥ Diddu, yeṭṭef-d Waɛli, neɣ yenɣa Waɛli, neɣ ẓriɣ ara. Kunwi ad t-yafen. Kunwi ad t-yafen. Iqqim-asen-d ad gganin ad awḍen inebgawen ara d-yasen si tmaneɣt. Ur iẓri acḥal ara d-yasen dɣa. Netta yessarem ad ilin ugut, aṭas, xilla, ara d-yasen. Ad t-id-ẓren at teɣremt, derrent tkeṛṛusin tiberkanin, akken ad yali ccan-is ugar, ad ttkukrun ugar, ad inin gar-asen: "Muḥ itekka, nniɣ-ak." Mi yessawel iḍelli-nni i bab n usečči ameqqran, asečči restaurant, učči n igelliden, isem-is usečči-nni, ur as-inni acḥal inebgawen ara d-yasen. Yenna-yas kan, heggi-yaɣ imekli yelhan, mebla cceḥḥa. Win ifhem, yeẓra ad as-iddu di lebɣi akken iwata i Si Muḥ. I as-d-iferrun uguren-is akken bɣun ilin, d netta i d aselway n tɣiwant neɣ ikka-d nnig uselway. Kumiṣar nnig uselway-inu. Taganit n inebgawen teččur-as ul, issers iman-is, ittfaras deg-s am win iqqimen zdat uterbut n seksu n wudi d tamemt, ttalin-d imetman, yeẓra d ayen yelhan i d-iteddun. Akka akka ad yefk tiṭ seg usfaylu, s ṭṭaq, ifergen s ccbak n wuzzal i yerran ɣer ufrag n tewwurt tameqqrant, akken ad iẓer ma wwḍen-d neɣ mazal-iten deg ubrid, zun ur ittkel ɣef Krimu, Krimu d secrétaire-ines, akken ad k-yeɛsas. Imsulta-nni yellan bedden zdat tewwurt tameqqrant n kumisarya. Ur ẓriɣ ma yella yeqqim neɣ ibedd mi yesla tuɣwas tilifu-nni n tɛessast-nni. A Dda Muḥ, d nitni, wwḍen-d ɣer tewwurt n tiɣremt, tura ad d-kecmen si tewwurt. Mačči d snat snat tseddarin i yuzzel Muḥ Diddu, d affug i yufeg, d aḍu yuccagen nnig tseddarin, ur yuki mi yewweḍ afrag, ibedd, isqenṭer zdat tewwurt tameqqrant. Yessefk ad t-id-afen din inebgawen i d-yusan. Ad yili din, iseggem udar n yimsulta-s i yellan ddaw-as. Iseggem iman-is netta d tiddi n yizem. Asqenḍer yessen-as, tahuski ur t-yif yiwen. Muḥ Diddu ihegga iman-is. Akka, tura ad nɛeddi ahat à la dédicace, neɣ mazal un autre extrait? Akken i wen-ihwa. Awit-id, awit-id, ma yella. Ẓriɣ mazal. Kečč i yeẓran, lḥaṣun, akken tebɣiḍ. Akka. Ferneɣ-d yiwet tawezlant kan, zemreɣ ad iniɣ d asegri kan, d asaɣ, ad nuɣal ɣer Weɛli, ur nettaǧǧa ara awal, ur nettaǧǧa ara awal i Muḥ Diddu, ad tlufa-s. Exactement. 250, il va pas avoir le dernier mot. 251. D awal-nni iwumi isell Weɛli di temẓi-s. Azzel, zwir-it, ṭṭef-as tasawent i yellan itezzi deg wadmeɣ-is mi d-yuɣal ɣer tedyant deg yella. D tidet, ass-a iṭṭef-d tasawent i taddart. Yella di tmurt ufella, maca mačči d uraren n zik, tbeddel tallit. Aktay n wuraren, les souvenirs, aktay n wuraren n temẓi, idel-it ṣṣut-nni n rrṣaṣ iwumi d-irna ṣṣut ameqqran n lbumba. Idel-it wabbu aberkan yettalin nnig taddart, iga tinifift deg igenni. Ayen t-yugaren, d tasusmi i d-irnan deffir wayen isla, d tasusmi ur issin. Wala mi teṭṭerḍeq lbumba-nni, Weɛli yella di tseddarit, isell-d ayen yeḍran di taddart, ur yeẓri d acu i yeḍran, meɛna lbumba akk d wabbu n times d tawaɣit kan. Ssarameɣ yal yiwen ad yaf iman-is. Tanemmirt, Ɛumar. Ihi tura kan, llan yidlisen dagini. Ad dédicacer win yebɣan. Tanemmirt imi d-tusam. Wid yuɣen wwin-ten akk, zwaren, zwaren, tidet. La semaine prochaine, je vais recevoir Laakri Chérifi. Elle a fait un livre très intéressant sur les chanteuses kabyles. Donc elle raconte des choses quand même, parfois que nous ne connaissons pas toujours. Voilà. Tanemmirt. Merci. Tanemmirt.